Thei bang se lai tu le zua, lai zong teng tawh sau mang lim nuai a, lungzuan dana te om lo. Tun le zua ang lim nuai a, lai lungmuang in sam bang ka za lai, hun ten sul le lo ding a. Dana huipi in hong nawk in, kana aw in meipi bang hong tuang, sina nang hong zo ta maw? Mual a mai mitsuan kawmin, un lopipi in sina han mual a, kibang nong khen maw Pa aw? Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun leipi zing nuai a, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sang a lungmuangte, na len na thanghuan pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciang a meigong tagahte, mu bang hong ngai le Pa. Nopna dan a hong tun ciang, inn vai lo vai gel ding a om ciang, ko vuakin cin zo kei ung. Beh le phung, u le nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om ciang, na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man zel ung, na khut ma le na khe mate in lungzuan va bang phawk zel e. Na zang a sia nang lai pan, ko a ding thu hong ngetsak lai aw. Cik ciang mel kong mu zen tam. Lau kha in mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun meipi zing nuai a, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sang a lungmuangte, na len na thanghuan pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciang a meigong tagahte, mu bang hong ngai ung e Pa. Hih a Pu Kham nang na hanga Ginkhal Liante in ah hong mangpha khakna hong gawhna hi ei. Neu a kol nang man thei ni thei. Hihte Kawlpi pana Sigalang paite uh hi e. Lungdam mahmah e, i ute, i u hong it hong ngaihsak tam mahmah e, i beh i phung i tu i ta kim hang e. Kim lel lo na hia? A bang ka lungkim a sa. Hong sa ka don zawk lo maw? A cia ni ka sa na pai lo ka. Bang a nom kei sa. A dam sik sa ta no sa. A bang ka pai le. A bang mai le. Union ta. Kei bang ka hihte nuam lo. Nuam lo kei ciang, ka nung lam bang ka nuam lo. Lo a lua kei ve ciang a, ei nangawn i hil sung lo. Lungkim lel in kici na maw, bang hang pai te. Ei ta zong a, ei Ei zong hong tun ciang hong na mahmah ciang a, bang bang te le. Song pan u pe la. Ciang mi bang a, ma lo tua, sai sai te. Sai song song a. Koi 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 kilen ni ei tun. Ciang tang a ciang hai ciang a za kong ciang a za kong ni na pai pai na kong ni ko. Lungdam ko bi ko ko ni ka pai ni ciang. Sum le pai tampi tawh a kua a kua a unau a kua a tate na kep. Sum tampipi vei a na kep. Na sum pai na to pai. Pi Siau Siau, kap kap ding hi. A sawt lo itna, a sawt lo itna, tuipi huan i kantan ding. Lam nei khat a tawldamna om hi. A sawt lo itna i ciah ta ding. Tua khuapi nuam a khitui luanna om lo hi. A sawt lo itna i ciah ta ding. A sawt lo itna, a sawt lo itna, tuipi huan i kantan ding. Eite kimu ding huihpi a bei ciangin a sawt lo itna i ciah ta ding. Tupe ngei tawh kimu na nuam bang aw i za thei nuam. Khang kongpi van ding a la tang lungsim lawm tung nuam lua tang. Sihna gulbang khat tang, sihna gulbang khat tang, sihna gulbang khat tang, sihna gulbang khat tang, kikhen ngei nawn lo ding, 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 sihna gulbang khat tang. Jordan gun ngakti in i kithawi a, galkah ding i lungkhim ciat hi. I ang Pasian tawh i ngak khawm ding a, a min i phat tawntung ding hi. Inn pha bel lamzuan i ciah a, nuntakna lukhu i khuk ding hi. Tua inn tun ciang nuam mahmah ding a, dahna om lo ding hi. Vangam nuam a i lawm itte i mangngilh thei ngei kei hi. Leitung nusia ciangin eite amau kiang i tung ding hi. Leitung mi a bei ciangin a vantung inn i tung ding hi. I lawm itte inn nuam sungah ei hong ngak uh hi. Tuni hih inntek mangkua sungah a met lopi in ah, ei Tedim zong kiciah kik ngeingai in ah, i ciah kikna sungah tuni hihte inntek mangkua ci mai ni in ah, Pa Khamte ci mai ni in ah, kei zong ka zawlpa hi in ah, kei zong a sih lam a thei kha lo pawl hi in ah, amau ciah kik lam zong a thei lo ci ban maw. In amau ciah kik khit, na in ah zan ni kikhop tak ciang a, nai yi om ci in ah, kuai mawk ia si ka ci leh, pa ma ba mawng pa ia ci mah ka lai sai ci. Tua teng delh phei in ah ci khawng hi in ah, tuni bang in ah, hih inntek mangkua sungah hih bangin ah guahzu meikai nuai ah, sikal dim zihziah ahih manin ah pawlpi min tawh nakpi takin a masa penpen in ah lungdam ung ci-in ah gen masa nuam ung in ah, a masa pen RC thungetna ngeina teng mah tawh kipat thungetnate ahi zongin ah lasaknate hi in ci-in ah, tua khit tak ciangin ah inntek lam panin ah inntek thugen ahi zongin ah khakna la a om bangbang hi ding a, tua khit tak ciangin ah la sa in ci bangin ah, a sak khit tak ciangin ah Topa tung pan hehnepna ci bangin ah i hunte a banbanin pai ding ahih manin ah a themkhat kithei khawlsak hi hang. In ah tu-in ah i vekpi in dingto in ah thungetna ngeina teng Sia Kum in ah hong makaih in ah thungetna ngeina teng tawh kipan i pah ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in, amen. Kha Siangtho Pasian hong kumsuk in. Topa Jesu hong hilhsa thungetna. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung a na deihna kicin mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tui bangte tuni-in zong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Amen. Tonu Maria kiangah thungetna. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai nangek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian Nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Mi siangte lungdam la sak laitak khitui luanga a kaptam ding hi. Nopna ngah mite hinna tui a dawn laitak tuinu dangtak a thum tampi om ding hi. A nuam cetcet in tu kipan ni. Khai le, pawlpite hun zatna hun sungah pawlpite in hun khat hong ngahsak na hih manun inntek lam pan lungdamna thu nakpi takin pawlpite tungah hong ko masa nuam pen ing. In tuni pen ka gen ding uh inntek lam pan lungdam kohna lo ngal thu tampi tak ka gen ding uh om lo hi. Mi dan in ah beh thu, phung thu zong sut sawm lo hing. Bang hang hiam cih leh beh thu hong nak sut lo leng ko ka beh upate un ah a dan le e huah pana a pat lian hin deihtak hong gen leng hih lai-ah om khempeuh nau lakah suak ding hi lian na hih manun hong lim gen lo ding hing. Pawlkhat in kei nau lak ut keng cia hong heh khawng om ta dih ding na hih manun ah a beh thu pen tampi tak kong sut kei ding a, ahi zong tawmcik khat tuni kei hih lai-ah ka din theihna ko ka pute uh Hen Cin tawh En Song Luan Neng Lut Dam amau teng li unau hi in ah, tua unau li sungah Pu Sawn cih hi lo maw, ka pute uh. In tuate sungah kei pen Pu En Song i suan le khakte sung pan hi in, hih lai-ah inntek ah ka pa Khamte pen amau Pu Luan Neng i suan le khakte hi a, tuate sungah Pu Luan Neng in tapa li nei in Pu Thang Za Gin tawh Pu Cin Za Gin, Pu Tuang Khua Zam, ka pa Kham i a pa, a pianna pa Pu Tuang Khua Zam le Pu Neng Khan Thang amau teng li hi in ah, tua unau teng sungah a dangdangte i tuni pen Pa Kham thu gen ding i hih manin a dang teng in ah kei a papi ta hi ing a, palai ta hi ing a, kei thu hong gen lo na cih khak uh leh kong thum kholh masak nop ah tuni pen Pa Kham tangthu ahih manin zing khawng teh Noah hun ciang in Noah te sut zaw ni in. Tua ahih manin ah mun khatkhat ciangah deihtak sut lo leng lah hun sausak a ci zong om, lim gen kei leng lah kei a tua hi buang ing a ci a mihing i mawhsakna tam den ahih manin ah a hunhun ah kipulak zaw ni in. Tuni pen Pa Kham hun ahih tak ciang Pu Tuang Khua Zam le hih lai-ah ka pi uh Pu Ngaih Dim, Pi Dimte i suan le khak in tuni in ah ka pa un ah sanggam numei pasal ahi zong tua zah nei hi cih khat nong theihpih ding uh ka deihna tawh, ka pu Tuang Khua Zam le Pi Vung Ngaih Dimte i sung pana piang inntek ah ka pa Kham pen amah a u penpen hi in ah Pa Neng Thawn Kham, tua ciangin ah Pa Gin Khan Lian, tua ciang Nu Thang Kaih Cing, tua ciangin ah Nu Nian Lam Niang, Nu Cing Hau Cin, Nu Thang Lam Lun, Nu Mang Ngaih Lian, Pa Lang Cin Tuang, Pa Thang Do Pau, Nu Cing Lian Hau, Nu Niang Khawm Man, Tang Cin Sawm Tung cih bangin ah, Pa Khamte amau unau 12 hi in ah, tuate sungah tuni-a hong nusia ka pa uh pen a u penpen hi cih khat, sanggam pianpih numei pasal 12 pha uh a, tuate lakah amah u pen hi cih tua nong theihpih ding uh tua khat hong thum nuam ing. In ah Pa Kham pen amah 1958 kum December kha 28 ni-in hih lai Tedim mah ah na suak in ah, ama khan hun sung ci ni in pilsinna lamah tan lang panin ah tan 10 dong hih Tedim sangpi ah thah kah tit hi ngel in cin, tua lai mah ah tan lang panin ah tan 10 dong na kah toto in, tua lai-ah tan 10 a gualzawhna bio tawh gong thu na ngah in ah, gualzawhna na ngah in, tua kum mah in ah Tedim bek hi lo in ah ei Chin Pyine sung Zogam bup ci ni, Khamtung bup ah pilna tungtuang ci in ah, amah Lui Chawn Suh a na ngah hi. Tua hun lai in ah i pu i paten a na theih leh tu laitak dan ah a sawng minthang, ahih kei leh cuisian tuamtuam cih banga a na kah kawikawi hi loin sanga a sinsiate hilh lian tawh a theite a thei takpi hi inah, tu laitak a theite pen sinzawh thahat maw, ahih kei leh a kihilh zawh thahat tawh a thei zong hon khat om ni in. Tua laitak gong thu bata khat ahi zenzen hangin ah theih sanga siate hilh lian tawh a ngah a muh ahih kei leh a theih a pil mawk ahih cianga Zogam bup ah Lui Chawn Suh na ngah inah, tua bangin leitung pilna lamah zong ka ki-angtanpih mahmah uh, pehsung phung sung ahi zong, u le nau sungah ahi zong ka ki-angtanpih mahmah uh ka pa uh hi cih leitung pilna lamah tua khat hong pulak nuam ing. Inah ama khan hun sung ka pa uh pen a note tawh na kithuah ciang a gilo gamgam phial diam thei khangin, kei bang tawh ka kithuah khak ciangin ah a aw nem mahmah, a kamkhum a nunnem, mi tawh zong a na kilai ngei khol lo, a kitawng ngei khol lo ka pa uh pen a thunuam mahmah khat hi cih khat zong nong telpih ding un ah deih ing. In ama pian zawh 1986 kum takteh amah pen pilna lah nei ci ni in, a mel lah a hoih laitak mahmah, kum 28, 27 gual tangval dawng milmel a om laitak, hih lai-ah numang in na mu kheu lian ahih manin, hua pen peuhmah pilna la nei, a mel la hoih cin, man up a na siah leh penalty a na awk lian in ah Pa Kham pen, tua lai mun pan Pa Kham in zong bang le bang le a kam la nem mahmah a, hih nu pen a mel lah sia lo deldal maw kaih teh ci-in, in a nih vua itna na kithuk un ah 1986 kum takteh nupa, numang tawh amau pum khat na suak in ah, tuate sungah Pasian in thupha hong piaksak in ah, Pa Kham le numang i suan le khakte sung pan a ta, tapa khat le tanu li na nei un, tuate sungah Nu Dim Deih Lun, a pasalte a zite uh min sim dah ni in, Nu Dim Deih Lun, Pa Zam Suan Khai, Nu Ngai Sian Huai, Lia Cing Kop Kim le Nu Cing Sian Van cih bangin ah amau suan le khak tanu li le tapa khat Pasian in thupha hong na piaksak in, tuate sung panin ah zong Pasian in thupha na pia toto in ah, tate sung pan a gil tata ci ziauziau ni in, Nu Dim Deih Lunte sung panin ah tu nih na pia in ah, tua ciangin ah hih lai-ah Sia Khai Pute sung panin ah zong tu nih mah na na neisak in, Nu Cing Sian Vante sung panin ah tu khat na nei a, tua sungah ka Pa Kham un a nuntak lai-ah a angtanpih mahmah ci ni in, ei Zomite in min i phuah a tu min khawng i na lawh takteh, gentehna in i haksatna ahi zong Pasian tungah i lungdam kohna, i vengte i thuak lahna cih khawng ei Zomite in min ah i phuah phat deuh hi. Hua Zolamte khat bangin Khup Sawm Nang Zo ci-in a tua pen bang a phuahna cih leh a khuasung va lelh mahmah khat nen tua a na nanna le nang zo ahih cianga Khup Sawm Nang Zo ka phuah hi ci-a a pu in hong gen ngei ve. Tua dan mah Pa Kham in zong a lungsim a om a nuamna a hehna ahi zong na khempeuh a na lawhkhiatna in ah tu min sel nih na na nei a, tuate sungah Kham Kim Mung ci-in ah hih ka ni uh Nian Lam Niang i tapa Kham Kim Mung, tua ciangin ah Kham Suan Khual ci-in ah hih Sia Khai Pu, Khai Pute i tapa Kham Sum Khual ci ei leh, sorry ei. In ah cih bangin ah tu min sel zong nih a na nei hi a, a leitung a nuntak hun sungah ci ni in, dena kong pulaksa mah bangin pilna siamna lamah zong ka ki-angtanpih uh, leitung Pasian thu sungah zong kei tawh khua khatah khangkhia lian lo ka hih manin kei sangin ah zong pawlpite in ah upna sungah ahi zong kipiakkhiat dan, Pasian tawh kizop dan cihte nakpi takin ah telzaw nu cin, tuate pawl ken kong pulak sangin ah pawlpite in ah Pasian a upna, Pasian tawh a kizopna, a piakkhiatna cihte nakpi takin telzaw ding na hih manun ka pa uh tangthu tawh kisai a tom thei penin tua teng ci ni in, a nuntak sung amah pen a hun khat lai pek pan ci mai nin, tuma kum 10 kim lai panin ah damlohna pawlkhat hong nei. Kum 2014 kum in ah si dektak zah dong a si ci leng zong khialh am lo, innkhan khawng a kiphel hethat ta hi in ah, tua banga damlohna nakpi takin ah Pa Kham in ah hong ngah ci ni in. Tuate sungah tua banga damlohna hong ngah takteh, ko innkuan kia ahih kei leh ko unau kia i hihzawhna bangmah om lo in ah, a damloh hun sungah si dektak dongin hong nat ciangin ah, a zato kipuak ci ni in, pawlpi siate ahi zong kuamah khempeuh in ah thu nong ngetsak man un ah, amah khatvei ang nungta kik ci ni, ang dam kik. Hi in ah tua bangin ah hong om toto in ah, a hun a hun in ah, tua khit a sawt lo lo ci ni, tua khit a damlohna hong nei to leuleu in, tua si dektak a hong nat takteh nidang a tha ngei dan tha hong pua zo nawn lo. A lungsim mahmah zong nidang dan zah a bangci ding a hat vangvang zo nawn lo cih bangin ah hong om to in ah, tua takteh zato zuat loh phamawh zel ahih manin ah, Zangkong khatvei leh Zangkong zato va zuan sukin, khatvei leh Aizawl ah, khatvei leh Kawlpi, khatvei leh Tedim zato, Tedim zato ah, ya, kumpi zato ah zong a lup hun om. Tua ciangin ah Pam ah Sakollam ah siavuan Deih Piang kiangah a lup hun zong om in ah, zato a zuan kawikawi khat ka pa uh hi a, tua khempeuhte sungah hih zato a zuat tak ciang, a damloh sung khempeuh ah kei bang ka theih zawh sisan tam a kihawm penpen dan ding ka pa uh ka tuat hi. Bang hiam cih leh sisan bekbek kum 10 sung, 2014 pan 24, kum 10 sung a damloh hun sungah sisan pen thawl 60 val a kikhai a kithun hi. Tuate sungah mihing mimal 40 val in ah ka pa uh sisan pek khat zong hong la lo a, itna tawh hong piakhia a, hih teng pen lungdam kohna sungah a mimal in bangci ding hiam ci-a ka kikup uh ciang naute tawh bang le bang le tam lua in ah a mimal in gen lehang hun sau lua in cin, tua lai-ah sisan hong hawm teng ci ziau ni ci-in ah, ahih manin ah a mimal in kong lawh loh hang, hih lai-ah mimal 40 val in ka pa uh sisan a nuntakna ding thawl 60 val bang hong hawmkhia na hih manun, den ciangin ah zong thungetna lampang panin ah, ka lungdamna uh hih lai-ah sisan hong hawm khempeuh Pasian in ah hong theihpih mahmah ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna thu hong ko ung. Tua ciangin ah zato lup tak ciang ko inntekte kia i neihsa sum le pai tawh bangmah hi zo lo ahih manin, gamsung gampua a om a kuamah khempeuh, sanggam u le nau, sakah khangah, khuapih tuipih kua khempeuh in sum le pai tampi tak tawh hong huh tawntung na hih manun, pa dam loh kipat a kipan tuni ciang kum 10 sungah sum le pai, thazung thatang, thungetna pan kipan vai khempeuh ah hong huh hong panpih khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna thu inntek lam pan hong pulak hi ung. Tua tak ciang mawtaw zong hih lai panin ah, zatopi zuatna ahi zong, siavuan Deih Piang kiang zuatna, Kawl paina cihte a namnam ah, gentehna in Aizawl lam paina khawng zong mawtaw hun khat lai-in ah khatpeuh a zangin sum piak cih zong om lo. Lawm a hih lai-ah inntek ah khaipu i lawmta, meltheihta ci zong a kuamah peuh kisawk ziazua, kisawk mengmeng in, tua khempeuh zong a mimal in kong khum loh uh hang, ahih kei leh a min a kong pulak loh uh hang, nakpi takin zato ah, zuatna ah, ciahna ah, kuanna ah mawtaw hong zangsak khempeuhte tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Pasian in ah a zah tampi thupha hong pia ding cih pen kote i lungsim tunga, lungsim tawng nung pen ah ka puak uh lungdamna ahih manin Pasian in thupha hong pia ding hi. Tua tak ciang 2024 May kha ni 29 ni-in Kawlpi ah galtai sukin, Kawlpi Chianmih zato mah ah zong kilakin ah siavuante in a vel uh teh a vekpi in ah hoih natna hi om hi cih om tuan lo. Ahi zongin ah amah Pa Kham pen inn lam ciah ding, Nu Mang in a gen tak ciang inn lam ciah ding pen kin mahmah ci mai ni. In ah inn ngai ngaungau in ah a khua a tui ahih kei leh a khankhiatna, a khankhiatpih pawlpi, pawl le gualte mah zong ngai hi di ven. Ni 5 kha 8, 2024 ni-in lungnuam takin ah Kawlpi panin ah Tedim kizuan kik a, tua sungah ni 10 kha 8 kha 2014 ni panin a ngap lohna, a dam lohna, siavuante muhna pan a Chianmih zato panin ah dam lohna bangmah mu lo hi mah taleh, amah i pumpi i thuakna ah a beisa sang hong zawm tektek, an khawng zong duh lo semsem cih bangin ah hong om toto in ah, ni 11, kha 8 kha, 2014 ni gimpian in ah zato puak ding cih hang, khua lah mui khin ta, nitak kitai khia thei lo hi teh ci-in ah tua teng tawh inn zangah kikem in, zingsang lam nai 5 in ah, hih lai inn phualzang pan pa in ah Pasian kiang, a nei Pasian kiang hong zuatsan hi cih tuni in ah, tua ahih manin hih damlohna hun sung khempeuh ah, ahi zong ka pa uh hong nusiat a kipan tuni ciang dong Kawl lam pana hong pai kuamah khempeuh sak pan khang pan den a, a mimal a i lawh loh mah bangin ah, a mimal in ah a khuakhua pan kilo leng lo khial kha thei i hih manin, sak pan khang pan nisuahna nitumna lam pan hong pai khuasung tui sungah kuamah khempeuh pa i damloh pan kipan in ah hong nusiat ni dongah, tut nang khawl nang matdante tutphahte a kipan innsung innpua ding, van hep ding cihte ahi zong, tua tak ciangin ah nek ding dawn ding, tanu tapa lengna niangtui niangha, an le mehte a kipan hong huansakin, giming tawling ci het lo, tanu tapate mahmah in zong zan meng liang mahin na hong seppih in, vai nong dinpih manun tuni in ah ko misi a tang lo hi ung. Tua tak ciangin ah hih lai-ah siate kuamah khempeuh, pawlpi mite kuamah khempeuh in zong na hun na vai uh tampi tak nusia na hih manun ah hihte tung mahmah zong nakpi takin ah lungdamna thu pawlpite ahi zong, siate upate kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua ahih manin tuni a sigal a hong pai khempeuh thatang bek hi loin a sum a pai, a khum a tam, na tampi tak tawh zong kote hong muakin hong dahpih na hih manun, nong piakkhiatna uh, na sup na baina khempeuh, neihsa lamsa, thazung thatang khempeuh Pasian in a kiciangtan thei lo thupha tawh hong thuk kik hen la, tua tak ciangin ah gamdangah om USA ah haupi genvai kipawlna ci-in ah a cihtak ahih loh hang, bangci ding a, kipawlna khat a om takteh a buai, a gim, phone ahi zong, thatang ahi zong, a gim a tawl USA a om khuapih u le nau kuamah khempeuh tungah zong 50,000 tawh dahpihna lahna in 50,000 tawh si hong galcin in, ahih manin USA a om sanggam u le nau khuapih tuipihte tungah zong lungdamna thu hong ko hi. Tua mah bangin Malaysia a om haupi innkuan genvai kipawlna panin ah zong Malaysia ten sum 30,000 tawh dahpihna hong pia, hong lakkhia na hih manun a gim a tawl upate pih kuamah khempeuh tungah zong lungdamna thu hong pulak ing. Tua ciang Japan a om sanggam u le naute man zong haupi genvai kipawlna mah ci-in ah, sum 20,000 tawh dahpihna hong nei na hih manun Japan a om kuamah khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdamna thu hong ko ing. In ah ka pa un hong nusiat tak ciangin ah, pute mah zong hong lungnuam het lo in ah, bang le bang le ci-in ah hih lai-ah gan hong go teng Pu Khual Khan Thang Hakha panin ah vok khat, Pu Neng Khan Pau ten ah, amau bel Kawlpi a teng in, tu laitak kumpi nasem Zangkong a om un ah vok khat mah, tua ciangin ah Pa Gin Khan Lian, Sakol Lam palian ten ah zong vok khat cih bangin ah, inntek vai hong dawn ahih manin hih banga gan hong zang kuamah khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam. Tua ciang van le na hong sik teng ci-in ah Pa Lang Cin Tuang Aizawl in ah han kuang, tua ciangin ah Pa Kap Thawn Mung in ah singlamteh cih bangin ah vai hong dinpih ahih manin hih banga vai hong dinpih kuamah khempeuhte tungah zong lungdamna thu hong ko ing in. In ah den na kikum kha vat lo ka hih manun gentehna in ah den ciang a kuamah khempeuh un tua hong neksak un ci seisai din na om kei leh cih khat zong om thei ahih cianga in tua khat a kidong khuankhuan pak hi ung in. Den ciangin ah tanu tapate in ah hih lai-a ka pa uh hong gal a hong pai kuamah khempeuh in an ne lo in ah nong ciahsan loh ding uh nek ding kibawl ahih manin tua khat zong inntek lam pan lungdamna kohna le a den ciangin ah nong nekpih ding uh cih khat tua teng inntek thupulakna sungah hong gen hi ning in. A lungdamna pen gengen le hang tam mahmah in, nakpi takin ah kuamah khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua lungdam hi kong cih khak lohte tungah zong lungdam uh hi cih khat nong ciaptehsak ding uh thugen siam lo ka hih manin ah, genkhelh sutkhelh am le mawhmaina hong pia un, nakpi takin ah lungdam hi. Khat kong pulak vat nop, hong lunglut zap khat om in ah, USA a sanggamte Pa Cin Thawn Kim te innkuan in ah teng 10, tua zong huhna hong pia ahih manin, lungdamna thu tua hong pulak kik pak ing ei, lungdam hi. Inntek lam panin ah kicing takin ah hih bangin ah, inntek thu hong gen ahih manin ah, ei theih ding ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. In ah inntek pa thu gen ni ci napi in ah inntek pa thu tam hong gen pha kei in ah, Pa Kham pen, dana lui chawn a ngah bek tham lo in ah ama i siamna tampi tak zong om mate. Naingan i zong uk mahmah zong thei ci taka thei. Tua khit tak ciangin ah, kei theihna bang hi leh Mangpau khawng zong siam, Manglai zong siam, Lai zong siam ci ni ei. In ZCLS ah tuni le bangzah hiam kum khat ah zong, lai at siam pen vuthu at khat maw, tua khatna na ngah ngei cih khawng in ah, a siam tam peuhmah in kei bang tawh kikhawl thei peuhmah in ah, thu bang kikum thei zel in ah cih khawng ama i ci nawn khat zong om in mate, Pa Kham, ken tek thu gen hi lo ka hih ciang maw, tua khawng zong gen kha kei in ah, Pa Kham pen a pammaih mahmah, nidang in ah Topa in Mangte om lai khawng in zong biakna pawlpi a ding khawng ah zong, huhna tampi tak lai lam hi ta leh, lai nasep lam hi ta leh, Lai Siangtho teikhiatna le thiatna khawng ah zong Topa in Mang tampi tak na na huh ngei in ah, lai siam mahmah sa ing kei bang maw in ah, Pa Kham i cin pawlkhat tua khit tak ciangin ah, naingan i uk lo mahmah i tak ciang a, dana i cih mah bang a zum nasep khawng zong, kikhawlsak cihna leng dong a mate. Hi in ah tu dong mah in ah ama i gam thu gam la a ukna tampi tak kawmkal ah, hih gamsiat kawmkal ah hih bangin ah lamen lopi hong nusia maw. Cih tak ciangin ah, Pa Kham thu themkhat ken hong behlap lai hi ning in ah. Inntek lam pan ahi zongin ah, khakna la om kei mate. Om dia, om kei leh i tutsa in ah, la nambat 322 i tutsa in sa lai ni. Dai in ka lungkham hun ciangin Topa hong samna ngai ning. Khristu Topa thupha umin tunin a kiangah pai ning. Kei kong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei kong pai ding, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah dingin. Ka nopsak nang Topa, nangmah kiang kong bel ding hi. Vantung a mi siangthote tawh ka mangkhawm tawntung nuam hi. Kei kong pai ding, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei kong pai ding, kong pai ding hi, Topa kiang man ngah dingin. Lungdam mahmah hi. Tu-in ah hun geelna tawh kizui in ah pawlpi lam panin ah hehnemna ahi zongin ah, Topa tung pan gen nop bangbang a gen dingin ah Father John Paupi a sam hi pah hang. Lai Siangtho simna Mate lian 11 neu 28 panin ah 30. Vangik puakin mi khempeuh aw, ka kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol kisuanin ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cih leh keimah in a lungnem le a kiniamkhiat ka hi a, na khate un tawldamna a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ka hakkol puak nopin ka van zong a zang hi, a ci hi. Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tawh khanna om ta hen. Tuhun laitakin ah haksatna om kei ci leng zuau khem hi ding hi. RC pawlpi zong tu le tak kithanem mahmah in ah, thanem cih tak ciangin upna lam hi lo in ah, tangtha lamah kithanem mahmah in ah, le hun ukte zong a hih theih bangbang a kihih bilbial hi in ah mate. Siate zong cidam pha lo, makaipi pa nangawn Yangon pan in hong ciah zo lo in ah, a om thei teng tawh, simbeng zong tangzang kiguan cih bangin ah, a hih theih bangbangin ah hong kivaihawm hi. Tua bang dan ah zong, pongman hi le pen han ah siluang tawh misa tawh siguinate om ding ahih hangin ah, tu le tak khangno mahmah zong kicing lo, van nawn ding a kipan kicing lo ahih manin ah, hih bangin ah inn ah, salan lasaknate tawh a kinei, a kibawl hi cih, i phawk ding, i khasiat loh ding. Hih Pa Kham mate, Pa Kham, kei bang hih Tedim ah tavuan ka ciah zawh pen kum nih val deuh khawng hi panin man tel lim theih khol lo ci man hi, amah tawh kiho lim ngei lo. Ka et tak ciang amah pen a aw suak zo pha lo ahih manin ah aw nem mahmah kha man teh, aw nem ding mate. Aw nem mahmah ding ve. Khatvei kei ah pai thei zel in ah, a tunu Donnu kiangah na pu bang hi ci le, ka pu a mitna, bang hang a mitna, phone en en hi ve. Phone khawng zong a en nuam mate, thu a thei nuam, thu thei nuam hi in ah, zong pil tuak mahmah hi, mate pil tuak mahmah ka cih ciangin ah, a pil lo ka cih nai lo in ah, ama thu pen a gen tam mahmah hi. Micim khat ci mai ni, ci sapi lai lam ah mate, pil mahmah. Pilna i cih pen nam tampi om, lai lam om mate. Sipuai pilna, pilna tuamtuam, lai lam ah pil tuak mahmah hi. Ahi hangin ah, tuni a ama luangkhawm tawh kisai in ah i kikup ding a thupi penpen hiam, kha lamsang. Kha lamsang ah i pil hiam, mate. Nung in ah galtai ding i kisak laitakin ah, hih veng kim teng mah biakinn ah hong kibui in ah Pa Kham zong kihel hi. Tua sungah pen ko bang ni thum sung bang kibuai mahmah. Amau innkuan teng bek phial mah hi in ah, nek le dawn zong kicing pha lo. Ni nih ni thum khit khawng ciang bang coffee mix cih khawng, aktui khawng kinei zo nawn lo mate. Pawlkhat hong pai, ko aktui duh hong ci miau mawk mate, i piak ding nei nawn lo. Aktui duh khawng om, nahtang a duh khawng. Ei, tua nek le dawn tua buai zo nawn lo mate. Hih teng peuhmah koi banga lakhia zo ding, tua kibuai hi in ah. Ahi hang tua laitakin pen hih tengah hong uap a sanggamte zong a kimu lo hi phial ahi ve. O, ko a sanggam a naihuai teng ko buai zaw mate. Tua laitak bang, bang lo khat hi le pen hih teng pai zo khol lo ding. Cinopna pen sanggam i cih tak pen i haksat laitak a hi in ah, ei mite pen lamdang ka sak mate. I sih khit khawng ciang kiuap ngeingai pong mate. Kikhasiasak, khitui luang khem. Gamla pipi khawng pan kipai, i sih ma kipai lo, sih tak cianga pai, pai hamtang, bang hanga pai. Hong kigen siat ding a ut loh mana pai hi lel a, a kingai khol lo. Taktaka Pa Kham bang pen a nat sau vei cia zong a cimtak zong om phial kha ding. Ka om mawh giugiau. A cimtak zong om ding. Tua banah nung kum ci mai ni, Sathau Siangtho nu ngei kai ve. Tuate khong pen thupi ai ve. Piangna lam vanga Sathau Siangtho, mi siangtho James in ah, note lakah cina khat bek om leh siampite sam un. Pasian min tawh sathau nu hen la thu ngetsak hen. Lai Siangtho kinuntakpih hi in ah, kha lamah a kha a ding i sepnate thupi mahmah hi. Siangtho pumpi zong kipia. Zan ni hong sih tak ciangin zong hong kiko ai, nai 6 le lang, nai 6 le lang, nai 7 kim khawng kiko in ah. Ken ciang pai ni ngei, a si, bang hun a si a, pawlkhat in nai 2 ci, dena a kigente nai 5 ci le, a si hun na kibang lo lailai mate. Tua zong na kikum lai leu ci. Mattan khong deih tuak no te maw. Hoih takin kikum lai bang a si mate. Ka cih nopna ah mihing khat i si khit tak ciangin i sep ding tam nawn lo hi. I sagawh cih khong a nungta laite nek ding, ama nek ding hi peuhmah lo. Ama a ding bang a kha ding i ngaihsut ding. A nuntak sung pen kampauna i tawh zongin ah, lungsim ngaihsutna tawh i zongin ah, innkuan sungah a khasiasak, a u sanggamte a khasiasak ahi zongin ah, a sep ding kilawmte a sep khak lohnate tawh Pasian mai-ah i thumsak ding thupi hi ci. Ama tangin ah Pasian kiangah thumsak ni. Dam. Pawlpi lam pan themkhat zaksak ding khat maw. Nena Topa cih mah bangin ah hunte zong hong ngaih lai kawmkal bek tham lo in ah, kicin lohna, kicin tak lohnate om lai hi manin ah sinung cih bang om nai lo phot ding. Tuni ahi zong maw, zing ciang ahi zongin ah, nitak kikhop ahi zong thungetsakna lai cihte pen om nawn lo phot ding hi cih, om nai lo phot ding hi zaw maw. In tua pen inntek lam panin ah nong theihsiam ding un nakpi takin ah pawlpi lam pan hong zasak ung. Nakpi takin lungdam hi. Late 113. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, ka mawhna uh tawh ciapteh leh kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhna hong maisak thei na hih manin, nong thupiaknate hangin na kiangah kong nai ngam hi. Nong kiciamna thu muangin ka kha in Topa lamen hi. Zingsang phavak tung pan nitak khuamial dongin Israel mite in Topa lamen ta hen. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Late 51. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian aw, na hehpihna lian mah bangin kei hong hehpih in. Na hehpihna a tam mah bangin ka mawhna hong phiatkhiatsak in. Ka khialna pan kei hong silsiang kiukeu inla, ka mawhna pan hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thupalsatnate ka thei a, ka mawhnate ka mai-ah om nginget hi. En in, nang in thuman deih na hih manin, a kitel lo a kisel na cimnate kei hong phawksak in. Hisop hiang tawh kei tui in hong theh leh ka siang ding hi. Kei nungsil le vuk sangin ka ngo zaw ding hi. Topa Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong phuak kiksak in. Nong muhna pan kei hong enthawl kei inla, ka sung pan na Kha Siangtho lakhia kei in. Na hotkhiat lungdamna thupha kei hong pia kik inla, lungsim cihtakna tawh kei hong kipsak in. Na thu a pausan mite na zia ka hilh ding a, mawhnei mite nang lamah hong kihei ding hi. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi kician kik zawh nangin Zion tung pan thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakna man meial biakna le khantaw biakpiaknate na ngah thei ding a, biakna tau ah bawngnote tawh hong kibia thei ding hi. I misi Richard Neng Thawn Kham tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in Topa aw. Libera me Domine de morte aeterna in die illa tremenda movendi sunt et terra dum veneris judicare saeculum. Quando caeli movendi sunt et terra dum veneris judicare saeculum. Perignen. Topa Pasian a hong hehpih ta in. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantung ah na deihna kicin mah bang leitung ah kicin ta hen. Nisim a kisam a nek tuilote tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong khian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan vanglian pen hi. Na sungah na paina hong hek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu ngaihsak ta in. Amen. Zetna lakah hong kihelsak loin dawi khut sung panin nopsakna ngah ta hen. Amen. Ka thungetna hong ngai in. Ka thungetna na kiang tung ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian hehpihna le mawhmaiksakna in na ngai mah bangin tua hih leitung nusia dinga na deih na tapa Richard Neng Thawn Kham pen dawi khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Aman nang tawh upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuahna ngun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a, tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khrist belin kong thum uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min. Amen. Kei hong nei hi, sihna thuak hangin a hing kik ding uh hi. Huan a keu, kei hong um a nungtate, cimbaw mun in si ngei lo ding hi. Israel mite Topa Pasian ama mite hong ve hong humkhia ahih manin ama tungah thupha om hen. Ama sisa David suan le khuak sungah upna sakhia a put zo hi. A lai a kipan a kamsang mi siangthote tungah hih bangin a gen hi. Gate le Judahte sung pan hong humkhia ding hi. I pute i pate tungah kiciamna mangngilh lo ahih manin tua kiciamna pen tu-in hong tungsak hi. I misi Richard Ning Thawn Kham pen tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong amah tungah na tangsak in Topa aw. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong upte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate, cimbaw hun in si ngei lo ding hi. Topa Pasian aw, ka thungetna aw hong ngai in. Topa Pasian aw, deihtak sawm ta hen. Topa Pasian aw, na deihna bang a zui tawntung hih a sisa na tapa Richard Ning Thawn Kham pen na hehpihna a gamtat khelhnate hangin dan na pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitung a nuntak lai-in na zui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khrist kidelin kong thum uh hi. Amen. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian hehpihna hangin thuzui Richard Ning Thawn Kham Kha in nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Vantung kumpi langnu aw. Mi siangtho Richard aw. Ken vantung mite thungetna. Lungkim mahmah, lungkim mahmah. Hih ding mah na sia na pai mah, lungkim mahmah. Lungkim mahmah, lungkim mahmah, lungkim mahmah. Tate thupha pia o. I tu i tate thupha pia o ma. Thupha pia o. Hai pu mama thupha pia o. Hai pu mama thupha pia o. Lungnuam o, i pai ciang na ding hi. I zo mahmah ciang, ding zong ka lungtang pa ka pa. Mangpha pa, thupha pia o, thupha pia o, thupha kham, thupha pia o. Kong lawh a na von lung maw, zua aw kham khan nong pe hiam aw. Aw zua ngai zuang hong tho kik ve aw. Na von lung maw, va bang piltang tun le zuang mu bang hong ngai ing e, sulong kei. Pa Kham tungtang a vui ni a, si vui ni, mipi an kuang umna hi, an nek khopna. Tua tuni a andal ni a kiko pen inntek pana a Pu Kham nei hi, na Pu Kham ko hi, pute a ngawng kipia hi. Zuapa in na melin thei lo, sang le lal bang kong do a, na von khan sia, hun le zua aw hong maisak aw. Aw zua ngai, zua hong tho ve aw. Na von lung maw, va bang piltang na sua. Zua aw na von lung maw, lo bang nong khual na maw, lai ve kha na pham lo liang maw. Na von lang lam ning zu a Te tungah thupha ngen nuam manin ah, ka beh sung vuah i beh sungah, tulaitak a tau tau te nau te ni, a tang in ah, a tang tau te ni ah, a kipat na ding thungetna neihsak nuam a. Siang, kipat. Kim ta ia. A nungta ko kengkeng Pa Pasian. Topa tuni hih lai-ah ka zo ngeina uh Topa melmuh put thugen kipan nuamin Topa zanin ah, ka kham in a nual hong tan bek hi ta leh a cial lai hi a, Nialthe upa sanggam tu le tate khempeuh tuni-in ah nangma pu thute gen nuam ka hih man Topa'n a laizangah hong ompih inla, pute lamah gen ding ahi zong, inntek a gen ding ahi zong, gen kiah om le zong hong maisak unla, Topa nangman nuamtakin ah ka hunte nuamtakin hong ngapin, Topa a siangtho tawh hong lethan in ci-in ka Topa Jesu min suangin ka hunte kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Leitung a ngak ding a lawh ding a kuamah om lo. Hih sawm le hang, hun nuam penpen tawh tunin ka pa nong nusia suak ni, bang hiam cih leh nong a beisa hial loh sa in ah, i theih tai het hat, i va gau tai het hat. Hih lai munah, gamdai mahmah in ah, om laitakin ah, inntek a ka pa koi lai-ah om tam maw ci, khatvei Tedim, ka Tedim pai tawh kituakin dai mahmah hi lam ka tun ka pai phei leh, inn kong kikhak. Huan sak huan khang kidai mahmah. Veng le paam kidai mahmah. Ken, tuate, ya, ka nu kiangah no koi a om cia khong ka set leh a thu hong gen. En ama Kawl a na na tung ta. En, Kawlpi panin ah cidam ludam taka nong ciah theih nading hong hanciam un maw cin. A sawt lo a kei dam a vai mah Kawl tung sukin Kawl ah kimu kha. Kimu kha in ah tua ka kimuh bek uh hong suak leuleu, hong kahtoh takteh, a hong ciahtoh leuleu teh kei, i nungtul lam thei lo leuleu. Thei lo in ah, hong ko hong ciah ta, hong ci lo ahih ciangin, ei Tedim pai tawh zong kituak lo, tuk, ei tuk nawng tawh an sang kaihkhop laitak ahih manin ah, le, dammawh pai Kawlpi suan kik in ah ka pai uh teh, Kawlpi ka tun teh, ka pa pen hih lai na na tung khin le tun tung cih zak le hong nusia cih zak kituak leuleu. Ken bial pua lawi cin nuam pha lo, nuam, a hong nuam pha kei ka thu zak dan ci-in ah ka zinte kote kiangah, tua gen in tuate amau tawh kikum in ah, hih lai bangbang hi leh ka nipi in ciah loh phamawh dingin ah a loh theih lo a, nong vaihawm kei leh cihte vaihawm, vaihawm ning ei ci-in tua hong leh bengin ah Kawlpi pan, Kawlpi a teng kaih lo hang, Khamtung a teng veve hi napi in Kawlpi ah dam a vai a i om tawh kituak ahih manin ah, tua ka hun vai, hun le vai khat, a masa hong pulak va ding ei maw. Hi na tuni in ah, pa tawh kisai in ah, a nunung thu i genna a tawp nading hi mawk ahih manin ah, a gen nuam peuh in zong gen diudeu ni cih hun, pen, chairman sep le a vek khempeuh sep hong suah ning in hong gen suak hi pah ing. Hi na ka naute ahi zong, nite ahi zong hia, nute gel ahi zongin maw, kuamah peuh in ah ka pa thu tuni in ah a nunung pen ah gen huan kipia ni. Ciang, hih lai munah ko tuni in pute tungah thupha dawhna khat veivei ciang pute zuluk kici lel pen i ngeina tangthu, i pu i pa tangthu hun khat suak ahih manin ah, en, a tangthu a bang i sut thei kei phia ahi zongin ah, a mong khat mah tawh a huat khat tung ni cih lunggulhna hong nei. Kei mun pute in nong san na tute uh i cin loh ka cin loh nong theihsa uh ahih manin ah, gen kialh sut kialh kong neih ciang le zong hong maisak un la, hih ci zaw deuh leuteh cih hong kuppih un la, hong makaih lai un cih hong pulak nuam ing. Ka pi in, ka pi nunglamte in pute in ka pi tua bang dan nong makaihsak uh, thupha nong piaksak uh. Tua hong pua hong keng suakin ama kui, ama suan le khakte tuni ciang Pasian in thupha hong pia, ka pute uh vang tawh thupha hong pia in ah, cidam tuni ciang, mel khat ciat, khat ciat ci ni mai ni, ka omna tek vuah ci ka ci ka lut a. In ah, pilna zong a hoih khop khat tek, ana, hunpi sungah kipulak mah bangin ah, pilna ka pa a u pen hi in ah, ka pa pan kipan ci mai ni, amau unau ah tate ah, nau ban nu ciang ci mai ni, mah neu pen dong, laitan nei kim, nasep nei kim in ah, pute vang hi ci tua pulak nuam uh. Ciang, thunget, thupha piak thungetna, nong thungetsak, nong phawksak ding uh, mau khaksa ahi hang, ka ni Hau Hoih, amau USA omte hi leh, tute, USA om tute teng hi leh, hi ta leh, Aizawl a ka Pa Tuangte innkuan le Pa Tung ta leh, Pa Pau, Phakan a, ka Pa Paute innkuan le hih lai-a om ka nite, hi a ka pa, ka naute innkuan hi leh innte ka, hi leh ka nite innkuan maw, hen, hih lai-a na tu min lawh khempeuh, khua le tual a om bek khempeuh in ah min kilotna lui manin ah, tua thupha piak thungetna nong zinga nitak sun a, nong phawk dek ding uh tua thungetna hong nei uh. Pen tente thupha hong pia un, nong piak thuphate uh, ka ui ka hui uh bei lo a, thupha ngah suak tate, suan le khakte tung theih nading uh pute tungah thupha hong ngen, hong dawh hi ung. Ciangin ah, tu laitak hih lai mun panin ah hih leitung ci le sa tawh i pai hun ahih mah bangin nuntak zong, nuntak zonna ah, i nuntak zonna pen haksa gentheih i thuak loh nading cih no phawk bangbang ci mai ni, pute na phawk bangbang, thupha thupiak piakna hong ngen ung. Thupha hong ngen ung. Na thupha uh, na thupha uh tawh tuni ciang a nungta ka hih mah bang, ka hih ban vuah, a ban a pai toto, pai toto ding, khang sim, khang za thum sim, thupha a luah to suaksuak ding ah, Pasian sung hi ta leh, kumpinu kumpipa nasepna sung hi ta leh, nuntak zonna ah, kha sungah thupha luahte ka suah to suaksuak nading un ah, ka pi suan le khak, tu le tate a paisuak nuntakna thupha ngah theih nading, nong piaksa thuphate a hawm thei kei ung, deih deih lai ka hih man un ah, tuate tu le tu, tua hih lai mun ah ka pa tawh, ka pa pi hi a, ka pa Kham tawh mong bei hi lo in ah, ka pa note, ka pa note, ka pa Tuang, ka pa Tungte, ka pa Paute om lai ahih manin, no mau tauhuan hi. Tuate gel, tua teng thum ko tauhuan hi ci ziau a, tua tawh hong khawl ding hi lo in ah, nena ka cih hih lai-ah a neu pen, ka tuno a neu pen pan ama suan le khak ah hong pai ding, pute thupha ding mah hi cih, ko tua lunggulh in thupha pia in hong ngen hi. Thupha kong ngetna uh, pute. Ka nau piang in hong piaksak in la pute, bang a zan, a zat theih bangbang a zat ding, hoih tak kei leh noptuamna, letsong maw, nong na hong sansak un, hong sang un ci-in ah ka nau piang hong piaksak uh maw. Hong sansak un ci. Thangno, noptuamna, na. Noptuamna in hong na zatsak un la, na zat uh ciang zong a nuam mahmah, het kei un a nuam mahmah ding dan mah in hong na tuatsak un la, tute a hi cih, tute letsong i ngah ciang peuh kihawm sawnsawn thei in ah, kei bang ka hawm sawn mah lak ah zat kicing lo thei in, tua pek khempeuh ah singkuang a koih ngeingai ding a om leh zong a koih, a na kem, a kem cingte ta pawl ahih manin ah, hong kep cingsak ngam ding hi ci-in ah hong tuat ing. Tuate, ka khuapihte khat uh, tua bang dan molakna khat ah, thu khat om ahi ve. A mintap man le mual kigengen in ah mintap a piak tak ciangah tua a mintap nu in ah, santak ci lo, santak lo ci lo, a mintap ne se ve. Min man pek khat kivau sam e, tua pek khat pen, a singkuang tawngah koih hi. Koih in ah, a kikkik ciang ci ni a tute teng, mo kikhak hi. Tua teh tusawnte am dong a, tua a mintap a man laidal khat tawh mintap ka min man hi ci a, tua pek khat na koih suak, na koih suak in a min khempeuh tap, sawm val, pek khat laidal sawm val kithuak in ah, bang na deihna hiam, bang khat peuh suah in ci. Bang khat peuh kisuah thei mah hi. Ahi hang tua amau hong khut tungah hong piak ka min tap, ka min lawh man hi, ka min phuah man hi ci bilbel in a na kep dan mah in ah, kep cing luat bel nget in zong na na te tam zong bei thei in, puten, Pu Thang, nang a hong na tensak in la, kikhop ciang khawng, ka tupa mel ka mutna hi, ka tupa hong piak hi, na na cihsak in la. Pupite in ah na khak theih uh leh zong, na na khaksak, na khak theih kei leh zong, nang na kep leh zong, a kizang thei bang, a kizang, zat nuam pen a zat theih ding in ah, hong piak hoih manin ah, hihte, tua ci kicih pen nuam kei hun mun khat ah, tua bang dan kinialnial, kinialnial in ah, pi le pu kisang lo kop in ah. En a yang tuni in ko pute mai ah bangmah thupha, note lungdam nading, pute lungdam nading, pute mai zong a mu zo lo, pute vang tawh a nungta, ka ci ka lupna kum 10 sung ka pa ka kep uh pen, tua sungah sum le pai bei pen pute a ci tuat leng tam pen. Galtai sung pute munah, pute na nek le dawn ding ka nite ka unaute munah ka omna tek a nungvak a kisam bang khempeuh a nungvak hi uh teh, sum le pai hong sik in ah hong hi hi uh teh. Hihte, pute in ah, tua bang dan a pu, kei zong ka pu, ka pianna pu om in, tua bang danin, ka tute nangawn, mah tawh ka tute pu hong cihte nangawn pek khat zong ka huh zawh loh tampi om. Tua ka pute zong hong huh zawh loh kei zong tampi om. Kawmkal ah tuni in hih inntek bangkua sungah, ka pa hong nusiat ma a, a lungkim phat deuh. Pute in ah Kawl ah om sung bang pute hong vaksa hi kei a ci ngiau ka kimuh sung bang. Ni khat pute tua ciang hon ak hi ni. Pen nite zong, nute gel ahi zong, ka nu teng thum ahi zong, ka nau ahi zong, i lungdamna pulak nuam lam le ei tun pute tungah i lungdamna, i pa tungah, pa tungah lungdamna, i lungdamna, i unau tungah i pulak nop zah a hong ciang kan lo. I hun zawi kai ni Topa om nawn lo i te maw. In zan i bel bung le beng a hun kipan ma lima ka Topa hun sawt deih lo maw, hun sau deih lo ai maw. Beh thu hun thu kici den maw kai ciang a dip ko sa hong kiding hi lian hin. Ding ding tu kik ding ci lo ngal thu dang i lungsim a om lo. In sitaisak mahmah ni na. Zan a i gen ko pupite, ka pupi uh cinin hua Pu Khuasuante, Pu Huate ahi lo. Ko a tom ziau a maw ka pute uh hi, hia pute in hong theih nangin ah themkhat uh ken hun na ngak lah kei vo. I meh huanten zong min nai lo, meh min ngakna. A masa pen in ah na ngak lo, na ngak lah loh na uh thu khat hong gen ning ei. Tuni pen inntekte in ah tuni a ka pa uh Hu Hau a lungleng khuangai hong hehnem, hong tutpih, hong khawlpih, hong pai khempeuh kuamah an ne lo a ciah loh ding deih uh ahih mana, gan khat kivaihawm. Tuate tua voksa a ne thei lo ta ding, tu zing bang ka et phei leh aksin bekbek kitom zaizai. Tua ne thei lo ta ding bawngsa. Cin a special a ngasa phei khat zong a na order. Tua zong na sia mahmah in. Tua teng pen tun, tu le tun man le hang 12, nai khat sat nai lo, nai khat a nitak an ne ding cih bang om thei lo i takte. I nitak an ngakna kawm in ah. In ko pen ka pute uh li ci ni ei, tuate sungah a masa pen in ah Pu Hen Cin i suan le khakte sung pan a malin kilo leng kilo khial thei kha leng in hong ding dih vo. Pu Hen Cin suan le khak hong kihel thei teng. In U Hau nu nang koi, nang koi ah nawh din mahmah uh. I pa i om lai a no ka Pu Hen Cin i suan le khak sung pan. Pu Hen Cin i suan le khak. Gentehna in a tate i zi, a tute i zi cih khawng zong ai maw. A tua Pu Hen Cin ta lian ci hi lo ai maw. In a no gen maw, lungdam ei leh. In ka pute uh li sungah a u pen ka pu Hen Cin i suan le khak hong kihel thei. Pute in zan khawngte lamkal ah i kimuh leh aw, Thawn Kham i a tuate maw, a sanggamte maw cih khat nong telpih ding uh. Pu Hen Cin a te bel a tel nop ding a gol vilvel ziau in tua in. A gol vilvel in hong na ciaptehsak vo. In ah tua ciang Pu En Song a te ci ni ei maw. Am thei teng ding pak dih ni Pu En Song. In numei zong, pasal zong. Lungdam ei leh. Hua lamah zong om ahi a. Hei, in ah, a malmal in hong kigen nawn kei nungin. Lamkal ah nong muh khak uh leh. In papi ta, paneu ta, palai ta cih bel om ung in ah, tuate detdut ci kei nin, aw hih Thawn Khamte a pute unau uh ai ve maw cih khat a, peuh nong na ngim ve va lo ding vua ei, hihte bek i ding hi cih khat a, pute in, Pu Tong Sialte in ah nong theih ding uh, beh khat zong i hi aw, pu tu bek hi lo, beh khat zong hi lai ih manin ah, tua khat zong. Tua ciang Pu Lut Dama te pen amau, Pu Lut Dama sung pan kihel thei om lo mate. Tuate Pu Luan Meng, amau bel inntek teng mak ni in, tua zong tel nu cin, tua lo inntek lo teng Pu Luan Neng a te sung pan hong kihel thei teng. Inntek teng zong ding vet vo leh. Hua lai ah om e. Hua om e. Hua tam zoi lo hua ni. dam ei leh in cih bang dan khat in ah, a bawngbawng in ah nong tel ding uh na tute teng uh mate. Tua khat i mel kilahna, tua ciang den ciang a pute zong hong tel lo ka hih tak uh teh den ciang hong kipulak un la, nomau zong. Tua ciang den a ka cih, ka u in zong gen in cin gensak nawn dah ziau ni in. Innteekte in ah tuni a hong pai khempeuh an hong nekpih nuam ahih manin kan kivaihawm nek ding, an le meh, niangtui niangha kipan kivaihawm ahih manin tua an ne lo a i ciah loh ding le, pu unau ka hih sam uh hang ka lungdam mahmahna khat uh zani pulak ding ka hi ta cin ka lungsim khat a den a i cih zat hun ngaklah, hun ngaklah kipat a zani a khatvei ni pek pana hun hong tomsak un maw ci hi den ahih cianga in ka lungdam mahmahna khat uh Kawl ah galtai a kitunsuk takte Pa Kham pen bang ci ngi le khuahun lel piana hong nang in ah mi zin, mi inn a zin tung hi napi in dammawh khoi, dammawh kep banga kep loh phamawh in ko innkuan mahmah bang zong bangmah i kibuaipih zo lo kawmkal ah hiah U Hau Nu te innkuan in ah amah bang bel a innkuanpihte tawh a dawi lo. Ngau in uh khawng a ci gamgam. A Pa Kham te innkuan leuleu cu a zol dakdak kei, va hui kei. In tua zah dongah a aw nangawn a na khiam hi ei maw. A innkuanpihte kiang khong mu leu cin hap pen tengin laksu thamuan ci. A khut tum a zialzial pen. Tua Pa Kham te a tunsuk khit takteh tua kipan va hui ham a bang huau lo. Nakpi takin ah na buaipih uh a dammawh pa zong themthem a dam loh zong sawt ta, tuate a lungsim zong eite bang hong hai paupau ding kawmkal ah, Pa Kham mahmah zong bang cu khat vet a lungtom thei tua kawmkal ah, a heh pau ahi zong, a lungtom pau ahi zong, a hih ekek nate khawng zong a na maisak uh, hong na buaipih denden U Hau Nu te innkuan tungah zong innteek panin ah lungdam thu zana i zana pen A sai in ah tua pen B sai maw, innteek la tua teng khat hong gen nuam zapa, tuni pu thugen innteekte nih nih ding hong ci kei vo maw. In meh min ngakna kawm zong hi ding. Tua tak ciangin ah den a ka cih U Hau Nu te tua zong zana ka lungdam kohna ka pulak nop pen ka pulak ngam loh tuni a ang pulak hing cih khat. Den ciangin ah puten zong no am thei teng a mel nong kilah ding uh, nong kipulak ding uh, tua khat zong hong thum nuam ngei, lungdam mahmah ei. Mol man mah uh hi ding hi ven, uh hi kibat ding zong sang. In Kawlpi pan hong tun bang cianga nuai nuam si a nong tu kum sung peuhmah u a nei lai ding hi mawk ve hang e cih zah dongah ko a na kipak mahmah kim lai pen ka u. Ninga nipi khuak niang tung ci le ninga ni ciang bang damsa hi napi ko ka hai luat man uh ka theih luat man uh a thei le. Sani ni nitak lama hong kipanin a tongin gen leng a zingsang nai 5 a hong bei ziau mawk tak cianga cih nang thei lo. Ko la nong muh dan uh a numei hon bek vive hi ta mawk kaih ciang uh a pasal ci leng khaitu tawh bek ki-om lian cih nang thei bek lo. Hong kina khat in a tua le mang a ka ngah cianga ken khualama om ning mah sa in a mang kiangah ka na khat le a man ni aw kei Kawlpi a om hi mawk hi ven hong ci. Ka laisai koikoi a om ta le cin kei si ko bek hi lo e ong sam ong ciah in cia ong sam hi ngei nong vaihawm loh phamawh hi ei ci. Tua pana mang mah in zong na khempeuh ka gan no ding nangawn uh ong gal vaihawm, ong gal vaihawm sak in hia bang ci dia i sa seh tang maw gan no khat vek cin. Tua nangawn pen hiah vokhawi vive a kinungta hi napi na beisa in galtai man mah tawh huang kam vive a ki-um in a, a tua ciang dong pen mang mah in a khua, ama omna pan khualam ah ong na vaikhaksak in hi ciang tutpihsak mang tungah zong a diakdiak in lungdam a ko hi. Tuate hiah ko bang pen ka khua lam uh hi ta leh, pute khua lam panin hi ta leh, kua kua si, kua kua nuam ta leh, pha zo lo pha deuh, a min a numei nih le thum pha ahi hang, inn a om zong Pasian hehpihna tawh om nawn lo. Inn a lah hiah ka u Mang bah khantawn nat khoi pian hi mai na mate. In kuamah zong pha zo ngei mahmah loin. Hih pan, tun ci leng ka u tung cianga i khua pan hi ta leh, ka pute khua pan hi ta leh, Lamzang pan hi ta leh, hiah Kawlpi pan hi ta leh, numei hiang meng donga ka lamet ngam loh khempeuh nong tun zihziah uh a, na maitang uh kong muh uh ciang ka dahna uh nakpi takin hong dawn na hih manun a tua ka lungdam. In tua ban zong ka gen bat ding zong am kham luang in thei keng in, lawmlawm aw, hong ci tei un la, hawmthawhna bel tam mahmah in cin, ko i kicin lahnate ah nong maisak ding uh leh a beisate khempeuh zong pute lam hi ta leh, khualam a sanggam a kua a kua hi ta leh, mawhmai nang pia un cih tua hong thum ing. Tua ciang, dena piang gen mah bangin ah tuni pen ka u ziak a tawpna hong suak mai ahih manin ah, hiah hong pai mimal kim in ah bokno khat kivaihawm, limta le limta kei leh an ne lo in hong ciahsan kei un cih tua hong gen hi ning ei, ka lungdam ei. Topa in ah tua hi, tua dan a cihte phawk to semsem. Tua khit teh, ka lungdam mahmah na uh, ko innkuan pen lungdam a ko thei lo, a kilungdam lo tawh kibang hi in, a lungdam mahmah hi cih pute, Lamzang pute hi ta leh, Tongsial pute hi ta leh, nong theih ding uh, nong lungdam thei lote nong ci phial a, lungdam mahmah hi ung. Ka lungdamna kong ko. Ka numang pen, ka nu pen, nau kep siam, tu kep siam, ta kep siam, tuni ciang a tate khuai hong nei lo, tute zong khuai nei lo. A sanggam u le naute khempeuh te zong, mukpau kampau zong kisankhialhna om lo nu khat na nei. Ka hih manun ah, pute lam pan ahi lo, nu lam pan, ka numang lam pan. Tua zah ciang ka pa kum zawn natna kum 10 dildil cina cih mawk pen cimtak het lo, mi pawlkhat a pasal ahih kei a zi cina kum 1 zong pha lo, cimtak in ah si hi lel tak cio a ci zong pawlkhat om thei, a ning khin mahmah zong a man tua hi lo. Kum 10 val ka pa zong kha an nek tui dawn zong ne zo dawn zo lo. Lungam bauhbauh, cinam bauhbauh kawmsa, tate sangkah nading van kawm, nek le dawn ding van kawm, pasal dam lo kem kawm, peknu dam lo kem kawm in tua bang dan ong ompih, lungkia het lo, ka pa uh dam het lo hang, lungkia lo a ong kepsak ka nu mahmah tungah lungdam, ko phapha ung, ko phapha mai ung. Ka nauten zong, ya ka niten zong, a lungsim vua minte, a lungsim a om zah, i omang hi ci ci-in ah, lungdamna zong ong pulak thei kei un teh. Na khasiat mahmah na am phial ahi zongin ah, khasia ing ci het lo a, tuni ciang ka nite ong na tosak, ong na thuaksak, haksa mahmah na sa zong, nuam mahmah na sa zong, haksa la ci lo, nuam la ci lo, ahi bang innkuan banga om, unau banga om, nupa banga om, inn tuan khin, inn tuam teka om khin hi mah ta se le hang, innkuan khat banga om a, upi dinmun ong ding zo nu pen, nu tungah lungdam ko ing. Ka nite tang, panote tang na lungdam ko phapha ung ei maw. In tua mailamah, tua sangah, na cidam zawk nading, ka nauten zong, niten zong, panoten zong, hanciam zawh zah, hanciam ding un ah, tua zong kivaikhak phapha, kingen phapha, tua a hih theih nading lungsim, am theih nading, pute tungah thupha, tua thupha e. Amau pute na tua hi hen o ci leh, lem, ong lem di, lem in cia, lem in cia, teng lam kui ta na ma to. Lem in cia, tute lem in cia. Thupha ngah nu ci, thupha ngah ko, nong cih kammal khat te hun zong ko, ka kui, ka khang vui ua a bei lo ding thupha ding hi cih upna nei ka hih manin ah tua gen to phapha ding ei maw. Hih Kawlzang ah zong ka lamet ngam kiuhkeuh lo uh. Hih Haunu bang pha deuh ci leng pen a Kawlpi ah zong a man a nek a dawn ding a kipan a khoi a keppih a lungkimhuai mahmah kha nih val sitset ang kepsak hi na. Hong pai nawn dah in kizo in na kepsa, na donsa hi ka cih uh pen. Hong pai zo teitei a hau nu bek tham lo a tun hia ka tu hiang me uh a niang nuam dong a vekpi huahhuah Mangnu bel ka sanggampa uh zi hin maw. Ka pa no, ka pa Thang Khan Thang ta, pa Sau Tum Pen pa i zi amau a vekpi uh nong pai kim thei uh ina. Kei lamet lian pen piang zong lamen ngam lo phial bang hang hiam cih leh la ngai mahmah sam, a hiang sam ngam lo, ka sap lian pen Mang ahi. In piang kiang, Mang kiang a bel ong ciah in, ciah loh kha maw hi cin. Aw tom taka gen lau ke ina. In upmawh ngam het loh pi ina, amau ahi ding khempeuh ong kim thei zihziah uh in. Kamsiatna tawh ka u Man, u Muan Za Man, ka pa Thang ta hong nuntakpih lai sung pana a u pen nu tua om napi in dam lohna hangin hong pai zo lo. Tua lo khempeuh hong kim uh ina, pawlpi a te denin gen kei kha ing, tua hong gen ing ei, ka lungdam ei. Kei bel tu zong a gen thei lo a deuh deuh hi ina. Ahi zong ina, gen khialh, awm khialh, pau khialh kong neih leh a kuamah cikin nong maisui ding uh lawmthu masa ing. Kei bang thugen dingin ah ka kilamet het loh kawmkal ah thugen dingin ah hong ding kha ka hih manin ah ka gen khialh, ka hawm khialh a om leh no teng leh biak Pasian in mawhmaina hong piak ding lawmthu masa ing. Tua ciangin ah gen ding zong tampi zong thei tengin inntekte a kipan Haupi khua le Tongsial khua a kizopna tawmkhat ka theih ban ciang hong gen ning in, a man kei le zong a thei lopi hi hong ci le lun lang. Hih Haupi le Tongsial pen ka kizop mahmah nau ko, ko theih ma, ko theih tung zong hi ta mai in ah, kong biang bangkua kiman hi in ah, nopna dahna a pen Tongsial hi leh Haupi hi leh a kim mateng uh zu bang a leih lo ngiat pawl uh hi in ah, tua dah dong a a na kizom uh hi in ah, tua kizopna pen ka pu sawnte uh ci ziau ni in ah, tampi dong a ban dong thei khol kang in ah, ka pu sawnte uh unau li na pha in ah, unau li lakah amau Tongsial khua ah na na om in, Tongsial khua panin ah a u pen uh Pu Hau Gen in ken gam nem va zuan ning ci in ah, Mualnuam lamah va zin in, Mualnuam lamah va teng in ah, Mualnuam lamah amau suan le khak pen Mualnuam ah zong om nawn kei in, Kawlzang vive a kidenna uh in ah, ta na i theih pak ding ah Alkhuathangte bawng hi. Tua ciangin ah ko pu pen Tuang Eng hi in ah, Tuang Eng suan teng pen Tongsial na ngak in ah, tua ciangin ah Pu Thang Hen suan teng pen ko Haupi ah gam nem va zuan nu ci in ah, Pu Thang Hen le Pu Tawng Hang Haupi khua na na den in ah, tua panin ah ka kizopna uh tua bang dimdiam hi cih hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah inntekte na bang hang a Pu Ang Man thei hiam cih leuleu ciangin, nidang a kong biang bangkua hi napi in ah, tu ciangin ah Pu Ang Man theihna pen a ni Vung Ngaih Dim le Pu Tuang Khua Zam pen hong kiten ciang a, a suan a khakten Pu hong cih loh phamawh hi ta. Tua man a pen sanggam ding kim lai Pu a hong mat theihna uh tua dan hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah ka tute lam panin ah ci leng ko bangmah ka piak zawh loh hangin ah amau pute mah ci-in ah hong it tangtang in ah nek ding dawn ding a kipan ah bangmah khempeuh amau lim le amau vang a kinungta hi ci leng zong khial lo ding hi ung. Tua hi in ah ka tupa pa uh Cim Tuam mai ni in ah Khamno pen a dam loh zong a nat dan zong ken ah i zakzaksa ahih ciangin ah gen nawn dah ni in ah ko ka tute adingin ah bangmah ka piak zawh loh hangin ah amau it veve ahih manin ah lungdam peuhmah ung cih loh ngal ka gen ding zong thei keng. Hi in ah nidang ciangin ah i Pa Thang bang zong tun i lak a a tak pen hi in, aman zong a bul theih zaw lai lel in cin ahi zong a man kei leh zong tua pa thugen a man lo hi a, thei lo hi a, nong cih ding zong hong lamen ing. Tua ciangin ah pute i a lungdam nong kohna uh nek le dawn a kipan na zat ding a tuamtuamte nong piak tel zong Topa'n thupha hong piaksak hen la, ka tute teng khempeuh uh adingin a thupha nong piaksak un hong ci-in ahih manun kong gen ban dang ding zong thei tuan nawn keng in ah tute tungah lungdam hong cih loh ngal a bangmah om nawn lo ahih ciangin ah tute teng tungah thupha ka piak theih bangbang nong pia nungin ahi zongin ah pute lam pan hong kihel thei teng hong ci-in ahih manun ah pasal lam pan hong pan ning in, ka innpipa uh ahi in ah Gin Lam Khup hong ding uh tu, ka innpipa uh hi. Amah pen Sakollam ah teng. Tua ciangin ah ka Pa Kam Suan Za Kam tapa ahi a nihna Cin Khan Thawn hong ding leuleu lawm. Amah pen Tongsial ah om, tun zong zingteh Kawllam Pa Thangte pawl hong zui suk in cin. Tua ciangin ah na tua le lawm. Tua ciangin ah Thang Thawn Mang ahi ka ko ka Pa Zam Hang Khua Zam ta hi in ah amau pasal unau kicing khol lo in ah pasal amah bek hi mai hong kihel thei. Tua ciangin ah numei lam pan ka innkuan nu cip khot ni leh. Ken tawm khat, ko bel, ken neng thawn ci ziauziau in maw. Kei sanga mah nau tawh lai cianga. Ken neng thawn ko tanga kipana lak kite yang ina ka u tawh lah. A neu tung bua kipana kikhawl vai cianga. Ken neng thawn aw ci ziauziau na ama tung ka lungdam mahmah na lam, ong gen nuam ka kene. Ka tanu pen tan sawm ngon cianga sa le pen tan ka ding ci. Amah ang pai pai na ka u ka nau dangte zong pai mi hol loi te. Amah ang pai pai na thu ngetsak e. Tua thu ngetsak pen ken tangka tu 30 tat piak sang kei nuam zaw. In aman thu ngetsak in tua ciang interview phi ding cina interview phi ding ciang a zong a cian tampi tak piang te. Ka lungdam in hong zaksak le te tua. Tua ciangin ah hong kihel thei teng pu lam pan tam kei mawk ung in ah, ya, Ci Ngaih Niang pen hong ding uh Niang. Ka Pa Cin Pau Cin tanu hi in ah amah pen Sakollam ah Tuangkhua a teng in hong kihel thei. Tua teng pak mai in cin. Tua ciangin ah Pu Lamte tung panin ah thupha dawhna ci-in ah hong piak puanten khawng zong lungdam peuhmah ung. A om thei teng ka tute teng uh thupha pia nuam ka hi uh teh a om thei teng hih lamah hong dingin hong ngetpih thei ding niang nang hong ngetpih in maw. Minthanna le vangliatna tawh kidim. Halleluiah, nungta kong piak uh Topa Pasian, Topa na min siangtho kong phat uh hi. A beisa hunah khamno hong nusiatna hangin dahna kahna khitui luanna khempeuh nangman nong nusak khit ciangin tu laitakin ama vai-in hiah unau sanggam a kuamah khempeuh ka kikaikhopna uh Topa aw, nangman hiah om khempeuhte tu thupha hong piaksak inla Topa, a diakdiakin hiah innkuan pihnu ahi Mang ahi zongin a suan a khak khaite ahi zongin a mo a tu a tate bek tham loin Topa hih lai-ah om thei lo ahi. Langcin Tuangte innkuan ahi zongin Sinsawm Tungte ahi zongin, Thangdo Paute innkuan ahi zongin Topa, Singngai Haute innkuan ahi zongin Topa aw, hih lai-ah om thei kei ing. A om omna uh cidamna na guatsak in, lungnopna na guatsak in, a zon a vaina uh thupha na piaksak in maw Topa. Lauhuaina, linna, patau, dihpawhna, buaina, haksatnate tawh kipel in Topa, nangman na ompih ding uh cin hehpihna kong ngen hi. Tu teng khempeuh uh Topa, a kibangin thupha hong piaksak inla, cidamna hong piaksak in, lungnopna hong piaksak in, nuntak khansaunate hong piaksak in, pilna siamna hong piaksak in, hoihna phatna hong piaksak in, hauna liannate hong guatsak in maw Topa. Ngen in na nget uh leh na ngah ding uh hi a ci Topa, nangman ahih manin hih lai-ah om thei teng hi ta leh, om thei lo teng hi ta leh, a kibangin Topa nangman a omna ciatciat ah thupha nong piaksak ding uh cin hehpihna kong ngen uh hi. Ngen in na nget uh leh na ngah ding uh hi, zong un na don uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak kiu in a kiute kong kong hon ding hi a ci Topa, nangman ahih manin kong nget kong thumnate Topa nangman hong sansak in maw Topa. Na hehpihna kongkhakte nong hon ding uh cin, muandang le suandang nei lo hong honpa Jesu min siangtho suangin damna le lungnopnate kong ngen uh hi, a vanglian Topa Pasian aw. Pasian, nang a dingin a haksa om kei, na hih theihna kiciangtan kei. Kau tuang damlohna khempeuh na liamma tawh hong lawngsak inla, na sisan tawh hong sawpsak inla, a lamdang dam siangthona nong piaksak ding lunggulh in na kiangah thu hong ngen ung. Amau inn sungah Topa Kha Siangtho nangmah in na ompih in, sun in zan in na vantung galkapte na cingsak tawntung in. Pa Pasian, Phakan a om Paunote innkuan mah tawh zong na omkhawm in. Tu laitakin Topa, Kawlgam sung buaina hangin Topa, amaute tawh Topa nuamtak thu kiza thei lo hi ung Topa, nangma kepbitna sungah na ompih tawntung ta in. Topa, a sawt loin Paunote innkuan mah tawh zong lungdamna thu nong kizaksak ding mah zong na kiangah lunggulh in thu ngen ung. Pa Pasian, Khaipute ahi zongin, Pa Pasian, Lulun ahi zongin Topa, Naukimte, Nauvante, Pa Pasian aw, Sasan mah zong tuipi gal khat a om hi Topa. Nangmah tawh na omkhawm in Topa, dahluat kahluatnate hangin Pa Pasian, pumpi taksa thazaw gawp ci om het loin Kha Siangtho in tha hong guatsak ta in. Topa Pasian, inntek a U Mang mah zong Topa, a kum ka zak thu mah bangun kum tawn kha tawn nat khoi nat kem ahih manin Pa Pasian, a taksa tha zong nem ding hi Topa, a kha tha zong nem ding hi. Tua hun ciang Topa Pasian, nangmah in Kha Siangtho in taksa tha na dim inla, kha tha hong dimsak tawntung ta in. Topa, khaipute lawmtate mah zong, lawmtate mah zong, aw kumpi nasepna ah Topa nangmah in na ompih in, a masuan a maban vuah Topa, a phutkhak ding haksatnate om het loin Topa Kha Siangtho in na makaihsak a Topa, tungsiah nuaisiah tawh kilemna nong piaksak tawntung ding lunggulh in na kiangah thu ngen ung. Topa tuni in tu hun sung teng hih ka U Kham hangin Topa, ka U Kham itna hangin sak pan khang pan kikaituah ung Topa. Aw Topa Pasian, a ciah khinsate tungah zong lungdam ung. Cidamtakin inn lum na tutpih manin lungdam ung Topa. Zing ciangin zong Topa nangma ompihna, nangma awina a om leh Kawl lam ahi zong Topa, Haupi lama pai dingte ahi zongin Topa Kha Siangtho nangmah tawh na kithuah tawntungin a tuan nading mawtaw, cycle-te Pa Pasian, setvante hong uksak inla cidamtakin, aw na piak inn lum ciat a tun nading uh Topa nangma ompihna, nangma kithuahpihna lunggulh in na kiangah thu ngen ung. Muandang suandang nei loin sihna pan angtan khiak a Topa Jesu min khat bek suangin na kiangah thu ngen ung, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Na na pusuak nai kei pak ko maw. Topa Pasian, nakpi takin lungdam ung. Pa Pasian aw, ka hoihna ka phatna uh bangmah om lo hi mah. Thupha nong pia zelzel a, tuni zong ka Pa Kham ziak tawh kisai in ah, a tawpna hun thugenna, amah tawh kisai pute tawh kizopna thugennate, ka hunte uh ka kipat pan un ah ka tawp dong uh nangman hong kithuahpih a, kong ki-apnate om mah bangin nuamtak nong gualzawhpih khit tak ciangin ah, inntek panin ah hong kivaihawm an le tuite adingin zong thu ngen ung. Pa Pasian aw, hih an le tuite nangman thupha hong pia a, a ne a dawn mimal khat ciat adingin cidamna ludamnate hong hisak in, gilnat nainatnate tawh kipelh a, Pa Pasian, mimal khat ciat a ne a dawn ta dingin thadim thahatnate hong hisak inla, hih banga hih an le tuite hong luankhiatna, a piakhiatna tate mimal khat ciat adingin zong hihte a tawpna hi peuhmah loin mailam hunah hihte a bei khempeuh nangman thupha nong piak zawk ding le hihte hangin ah lungdamnate kovin Topa Jesu Khazih min suangin na hehpihnate phatin hih an le tuite na khut sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Tuni U Kham handal ni pute tawh ankuang om khop ni hi. Kuamah peuh in tinta le limta kei leng neksak vo. An le tan ko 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 lam hiam. Nong khualna le nong deihsakna, lungdamna lianpi hong ko ing, pahtawina hong pia ing e. Phisai ding lai ka puk ni, sikkang dol cial ka lam ni, sangsawn nelkai ka khuk ni in, von deih ni thum ka tawi ni in. I sau nuam siang hong kawm vo, na khavang mu bang hong ngai ve. Nopna dahna ka tuah ni in, na min thei bang hong lo lo ing, tun le zua hong sialsial ing e. Leitung Pasian tun le zua